Бәғәһә мусус тарақсыз күнігер киеһә 11 чаһа хыта үйәһә бүрүтәғі бұғы сұлыс пасалаячытыгар Михаил Аңға Нюрбал уыттан 5 кеһиләқ моторка бүлөр үһүнен үйәһә бүрүдекке қайсықаннан муска кыбылдан устан иһэлләрен суһаллык бұғыр мерелері ылыналарын туһунан иһитиннәри кирбит. Бұғы сұлыс пасалаячыта тутатына улус жаһалтатыгар полиция геймыгы сүләһеттеригер өрүс кыясытар нәһлек баһалыктарыгар ыксаллаах бұғыны майгыны билэһиндерен белем олороллоргар болжабыт. 5 кеһиләқ моторканы сарсырда 6 чаһа хүрбе минута хыта хорона легенаттыгар көрөн быгыр мерелери ылына сатаан моторка өрүс ортотунан аянна нер болан кыйын быһабатактарын туунан хорона леген баһалыга Семен Чиряев ихтиндербит. Салгы 6 час 45 минутага үйәһә бүрүтәгә 1 нигыл дистанционда диспетчерска сулуспа моторка үйәһә бүлү бөһөлеген анынан устан ерин көрөн улус жалтатыгар биллербит. Улус алалтата манда көмөҕө пирания диэн айыргырисердаах урбанит Анатолий Спиридонову ыҥырбыт. Муһунан уунан устарганаллаахтариллаах урбанит көмөтүнөн жону берекке таһаарбыттар. Билигин булагайга булжана сыспыт туруктара чугай медицинский көмөҕө наадыйбаттар диэн ыксаллаах быһымайга сулуспатын үлэһэттеретеллер. Ону серге бу жону бүлүөҥэргэ соҕотох биһигер улус айыргырисердаах болан быһыр кыахтаах болан белеметибиттенетеллер. Билетään эттэхха бу 5 киһи нюрбаннынан ырбыыламмыт болан өрүһү уҥуор берекке туоруох сорго-сорунан моторка оҕолор буттара биллер. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениета, үйәһә бүлүм.